Prezidente Parlamentu Nasionál hateten semináriu revizaun Konstituisaun hanesan oportunidade ida atu halibur ideia krítika sira ligadu ho implementasaun Konstituisaun RDTL durante tempu naruk nia laran. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay hateten, semináriu revizaun Konstituisaun ne'ebé sei hala'o iha semana ne'e, ho nia objetivu atu halibur ideias krítika sira husi bankada opozisaun no governu ligadu ho implementasaun ba Konstituisaun RDTL durante tinan naruk nia laran. Semináriu ne'e ninian para atu halo revizaun da Konstituisaun, ho hanoin katak formatu interativu ida, ne'ebé ho objetivu prinsipál kria ambiente ida ne'ebé di'ak, para hodi halo promosaun reflesaun krítika ligadu ho entre opozisaun, entre a bancada do governo, partidu sira ne'ebé hola parte iha ne'e, para fó feedback ida, partes interessadas hotu-hotu ho dezafius durante implementasaun ita-nia Konstituisaun. Tanba iha artigus balu ke hanesan iha lakunas, mas ida-idak dada ba ninian. Ho razaun ida-ne'e mak oportunidade atu bele fó inputs ou informasoens ne'ebé válidus ou konsiderasaun katak parte hotu sai interveniente, hanesan autór ba asuntu ne'e rasik. Razaun seluk, iha 2000 i bainhira, iha tinan kotuk se la sala, tinan rua liubá, mós halo semináriu iha Ministério das Finanças ligadu ho 20 anos da independência. No mós iha Oekusi. Iha mós intervenientes balu katak husu ita tenke halo revizaun ba ita-nia Konstituisaun. Mas oinsá atu halo, ida-ne'e maka Parlamentu toma inisiativa hodi elabora term of reference ne'e, hodi halo kolle informasoens. Líder órgaun lejizlativu ne'e hatutan, órgaun soberanu sira no eis-titulares sira, inklui eis-deputadus husi Asembleia Konstituinte, maka sai alvu prinsipál semináriu ne'ebé realiza husi Parlamentu Nasionál ne'e. Iha públiku ne'ebé sai alvu husi Parlamentu ninian, iha eventu ida-ne'e maka o próprio Presidente, Sua Excelência o Presidente da República, Presidente do Parlamento, seu Primeiro-Ministro, Tribunal de Recurso, eis-presidentes sira hotu, eis-primeiros-ministros, secretário-geral do partido da oposição, do maior partido da oposição, Sua Excelência o Vice-Presidente do Parlamento, eis sira, Excelências vices-primeiros-ministros, entidade lubuk ida, incluindo senhores presidentes das bancadas, distintos deputados, Assembleia Constituinte nian. Iha lista lubuk ida iha ne'e, ho reprezentante ONU nian iha Timor mós ami konvida. I keynote speaker, ami lori husi ema internasionál, señór Bacelar Vasconcelos, se la sala, ne'ebé servisu tempu naruk ho Parlamentu iha Timor, não só com o Parlamento, maibé o Ministério da Justiça, tribunais, i ita espera katak rezultadu semináriu ne'e ninian fó impaktu para ita hodi haree konsolidasaun de instituisoens nasionais i a construção de identidade nacional. Semináriu ba revizaun Konstituisaun ne'e sei realiza iha loron 3 fulan Dezembru, durante loron tomak iha salaun Ministério das Finanças, Dili. Mateus Romário, Luciano Amaral, GMN.